الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьаниб сурат Бакъаралъул тафсир гьабун, 48-абилеб аят гьабун, 49-абилеб аяталде щун вуго. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم». «وإذ نجيناكم من آل فرعون», гьанже Бану Исраилалъе ТӀадегӀанав Аллагьас тӀураб нигӀматал рехсолел руго ТӀадегӀанав Аллагьас. «وإذ نجيناكم من آل فرعون», хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас нуж рорчӀизе гьарунила ФиргӀавнил агьлуялдасан. ФиргӀавнил агьлу щалха кколел? ФиргӀавнил агьлу ккола киналниги ФиргӀавнида хадур лъугьарал, ФиргӀавниде иман лъурал, ФиргӀавнил диналда рукӀарал гӀадамал. Амма ФиргӀавнил жиндирго я вас, я яс, я вац цониги рукӀинчӀел абулеб буго. Гьав ФиргӀавнги, ФиргӀавнила бачӀунев вугони, ФиргӀавн досулго цӀар рукӀанила абулеб буго цо-цо гӀалимзабаца, цогияц абулеб буго, досде цӀар букӀанила Валид бин МусгӀаб, ай, досул цӀар нилъецаги абун букӀана гӀемерал ругела, но мухӀканаб къагӀидалда нилъеда досул цӀар лъаларо. Цинги дов кинавниги агьлуила абула, кинавниги досул диналъул чиясде. Бокьара гьанже аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, агьлуялдеги, агьлу нилъеда лъала кинабали, алила абураб рагӀиялъ магӀна бугела абула буго гӀалимзабаца, ай, дин цоял. Дин цоял ругонани, гьезде абула алила. Гьелцинги гьаниб абула буго али ФиргӀавна, ФиргӀавнил дин цоял, ФиргӀавнида хадур лъугьарал, ФиргӀавнил армия. Ай, гьезухъа рорчӀизавунила нужеда абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Я, кинал чагӀиха гьел рукӀарал, يسومونكم سوء العذاب. Ай, гьез нужеда даимаб кидаго захӀматаб гӀазабалда гӀазаб кьола букӀана нужеила абула буго. Ай, Бану Исраилалъе ФиргӀавнил къавмалъги, ФиргӀавнида хадур лъугьарал къибтӀияцаги гӀазаб кьола букӀана даимаб къагӀидалда, يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم, гьез гьезул бихьинал хъолелги рукӀана, гьезул руччабиги тӀаде рахине толел рукӀинчӀо, ай гьезул руччабиги хӀакъир гьарулел рукӀана, цере хӀалтӀизарулел рукӀана. Ай бихьинал хъолел рукӀанила абула буго доба цояца, цогияца абула буго, просто гьадин чӀвалел рукӀанила дол. Ай доба къокъаб къагӀидалда дол киназего ФиргӀавнил агьлуялъ кафурзабаца гӀазаб кьола букӀана. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, гьеле гьеб жоялда жанибги бугела ТӀадегӀанав Аллагьасул нужее бугеб кӀудияб нигӀмат, ТӀадегӀанав Аллагьас нуж хвасар гьари гьеб ФиргӀавнидасаги, гьеб ФиргӀавнил агьлуялдасаги, гьеле абула буго ТӀадегӀанав Аллагьасги гьаниб. Хадуб гьаниб буго кинаб къагӀидалда ФиргӀавнил агьлуялдасан, ФиргӀавнил къавмалдасан Муса аварагги, гӀалайгьиссалам, Бану Исраилалги хвасарлъарал. Ай, цо къватӀире ине ругеб сордоялъ Муса аварагас, гӀалайгьиссаламас, абула Бану Исраилада: «Нужеца къибтӀииназухъа кӀвараб гӀарац-месед батӀа гьабе, налъухъ босула бугела абунги босейила», абула. Ай, доб буго дозул диналда бегьулеб букӀана. Ай, Муса аварагасул диналда бегьулеб букӀана додинаб къагӀидалда кафурзабазухъа жо босизе тӀокӀаб нахъе кьечӀого букӀине. Гьелъ абула буго Муса аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, жиндирго къавмалда: «Нилъ итлъине руго къаси, нужеца къасиялде къибтӀииназухъа кӀвараб жо батӀа гьабе, налъиялъухъ босун, долъухъ босун, алъухъ босунела», абун. Амма нилъер диналда гьеб бегьуларо. Щия-щия гурони аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламасги, аманатлъун букӀана кафурзабаца. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагълъун вугеб мехалъги, гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьижра гьабулеб мехалъ ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, тола Маккаялда щиб мурадалдалъун? Аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, кафурзабаца кьун рукӀарал аманатал нахъе щвезаризе. Ай нилъер диналда гьеб хӀарамаб буго, амма Бану Исраил, Муса аварагасул диналда гьеб хӀалалаб букӀана, гьел цинги Муса аварагасги, гӀалайгьиссаламас, амру гьабуна дозда, нужеца гьединаб къагӀидаялда дозухъа батӀа гьабе кинабниги жо. Гьединаб къагӀидалда кинабниги жоги батӀа гьабураб мехалъ, Муса авараг она Бану Исраилалги цадахъ рачун Египеталдасан къватӀиве. Гьанже гьаниб бачӀинаб бугеб жо буго гьаб. Бану Исраилал, Муса аварагасда хадур инар рукӀарал Бану Исраилал рукӀана, гӀалимзабаз абухъе, 600 000 чи. Цогияц абула буго, 600 000 рагъухъанги, руччабиги, хералги, лъималги рикӀкӀинчӀого. Хадуб абула буго, балагье ТӀадегӀанав Аллагьас дозие кьураб рахӀмат, дозул тухумалда лъун букӀараб баракат. Якъуб авараг, гӀалайгьиссалам, Египеталде жаниве лъугьараб мехалъ, Юсуп авараг дова бетӀерлъун вугеб мехалъ, Якъуб авараг лъугьуна дове жаниве, Якъуб аварагун цадахъги рукӀуна 77 чи. Досул къавмалъулги, досул тухумалъулги, ай лъималазулги, лъималазул лъималги. 77 чи вукӀуна. Ай гьеле гьезул баракатги лъун ТӀадегӀанав Аллагьас Муса аварагасул заманалде 600 000 рагъухъан вукӀуна, херал руччаби рикӀкӀинчӀого. Гьединаб къагӀидалда къватӀире рахъуна Бану Исраилал. Гьел къватӀире рахъин ФиргӀавнида лъала. Гьебмехалъ ФиргӀавница абула: «Валлагьи, нилъ къватӀире рахъине гьечӀо, хӀелеко ахӀтӀолеб гьаракь рагӀинчӀого». Ай, рогьалил мех щвараб буго. Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб сордоялъ, гьеб къоялъ цониги хӀелекоялъе ахӀдезе ихтияр кьоларо. Ай, цониги хӀелеко ахӀтӀоларо. Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас доб Бану Исраилалъул гӀолохъаби хвезеги гьарула, Бану Исраилалъул гуро, къибтӀиязул, ай Египеталъул агьлуялъул гӀолохъаби хвезеги гьарула, ай дозул гӀадамалги хвезе гьарула, хвелги гӀемер гьабула, гӀадамал дол хварал гӀадамал рукъиналде руссине. Бану Исраилалда хадур инчӀого рукӀин. Хадур гьеб кинабниги къагӀида гьединги гьабун, ФиргӀавнгун цадахъ Бану Исраилалда хадур рахъуна миллионги кӀинусго чиги. Дора ругел, дор жадарго хварал гӀадамал рукъула ругел, додинаб къагӀидалда хутӀарал гӀадамалги рикӀкӀинчӀого, миллионги кӀинусго чиги ФиргӀавнгун цадахъ Бану Исраилалда хадур уна. Гьебмехалъ, ралъдал рагӀалде щвараб мехалъ, ай, доба абула буго, доб бугела Красное море, цогияц абула Средиземное море, ай, доба батӀи-батӀи рагӀаби руго. Къокъаб къагӀидалда ралъдал рагӀалде щвараб мехалъ, Муса аварагасде абула, доб Бану Исраилалда гьоркьов вукӀарав цо чодухъанас. Дов вугела абула буго ЮшагӀ бин Нун, ай Муса аварагасда хадув вукӀарав авараг Бану Исраилалъул. ЮшагӀ бин Нуница чодаги рекӀун абула: «Ле, ТӀадегӀанав Аллагьасул авараг, дуда ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб бакӀалъан айиланищ амру гьабураб?» Ай, ралъдадехун кквезе, кверги кквитӀун. Муса аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Унела, ТӀадегӀанав Аллагьас дида гьениса айилан амру гьабунела». Гьебмехалъ ЮшагӀ бин Нун жиндирго чуги бачун уна цевехун: «Валлагьи, дуцаги гьереси бицинчӀела, дица мун гьересилъунги гьавулайила», чуги бачун уна цевехун. Чуги бачун цевехун араб мехалъ, доб чу плавать гьабун ине ун цӀидасан нахъе бачӀуна. ЦӀидасанги гьикъула ЮшагӀ бин Нуница: «Гьаб бакӀалъан айиланищ ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабураб дудайила?» абула. Муса аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «ТӀадегӀанав Аллагьас дида гьенисан айилан амру гьабунила». ЦӀидасанги уна ЮшагӀ бин Нун чуги бачун доб ралъдаде жаниве. Гьебмехалъ ЮшагӀ бин Нуница гьебмехалъги абула: «Валлагьи, дуцаги гьереси бицинчӀела, дица мун гьересилъунги гьавуларила». Гьединаб къагӀидалда ругеб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабула гьебмехалъ Муса аварагасда гӀанса кьабейила доб ралъдада рагӀалда. Гьелъ абула: «وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ فرقنا بكم البحر». Ай, нужедалъун ралъад бикь-бикьизавунила, ай, ралъадалда нух гьабунила, ралъадги бикьун ун. Ай, кинаб къагӀидалда? Муса аварагас, гӀалайгьиссаламас, гӀанса кьабураб мехалъ, доб ралъадалда жанисан лъугьуна 12 нух. 12 сибтӀасе, ай, 12 бетӀерасе, 12-ясего ралъадала щивасе нух лъугьуна. Щивав гьеб ралъадалда жанисан инеги уна, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб ралъад гьединаб къагӀидалда чӀезеги гьабула, ай, кинабниги ралъад эхеде ун, рилълъанхъизе, ралъдалдасан рилълъанхъизеги рилълъанхъула. Гьецинги Римская империялъул ханас битӀараб мехалъ кагъат бусурбабазул ханасухъе, бакъ цоцӀо гуронани бихьичӀеб бакӀ киб бакӀилан гьикъун суал цӀехараб мехалъ, доб бусурбабазул ханас гӀалимзабазда цебе доб суал лъураб мехалъ, бусурбабазул гӀалимзабаца абула, гьеб бакӀ буго Муса авараг, гӀалайгьиссалам, араб доб ралъадалда бугеб ракь. Ай гьеб ракь, гьеб къоялъ гуронани Муса аварагасе мугӀжизалъунги гьабун, гьеб къоялъ гуронани бакъ жинда чӀвачӀеб ракь бугела абун. Ай гьединаб къагӀидалда 12 нухги доба ралъдада жаниса бачӀинабун, гьенисан она Бану Исраилалъул гӀадамал, хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абулаб буго: «فأنجيناكم», нуж рорчӀизеги гьарунила ТӀадегӀанав Аллагьас, «وأغرقنا آل فرعون», ФиргӀавнил агьлу, ФиргӀавнда хадур лъугьарал гӀадамалги ФиргӀавнги гӀанкъизеги гьарунила, «وأنتم تنظرون», нуж гьелъулъги балагьун, ай нужеда бихьизеги бихьун, ай кинаб къагӀидалда Бану Исраилал дорехун араб мехалъ, Бану Исраилазул берада рихьула, кинаб къагӀидалда ТӀадегӀанав Аллагьас ФиргӀавнги, ФиргӀавнил къавмги доба гӀанкъизарула рукӀаралали. Гьеб цинги доб ралъад бикь-бикьун инеле, ралъадалдаса доб нух лъугьинеле, доба абула Бану Исраилаца Муса аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде: «Нилъеда хадув гъола вугела ФиргӀавн, нилъ хванела, нилъ къватӀирего щия рахъаралела», гьединаб къагӀидалда абула цо-цо евреяца дорехь щвараб мехалъ. Гьеб мехалъ Муса аварагас абула: «ХӀакълъунго нилъеда цадахъ вуго нилъер ТӀадегӀанав Аллагь, гьес нилъ хвезеги толаро, щия гуронай нилъ гьев Аллагьасул амруялда хадурги лъугьун къватӀире рахъаралги ругела», абула. Хадуб рорчӀула дорехун Бану Исраилал. Дорехун Бану Исраилал рорчӀизеги рорчӀула, кинабниги ФиргӀавнил къавмги, ФиргӀавнда хадур лъугьун доре рачӀарал дол гӀадамал гӀанкъизеги гьарула ТӀадегӀанав Аллагьас. Хадуб, «وإذ واعدنا موسى 40 ليلة». Гьеб мехалъ Муса аварагас, гӀалайгьиссаламас, дол Бану Исраилалъул гӀадамал дол ралъадасан дорехун рорчӀараб мехалъ дораги тола. Гьеб мехалъ дозда абула: «40 къоялдаса дун вачӀинила», она Муса авараг. Ай ТӀадегӀанав Аллагьас къотӀи кьола Муса аварагасе 40 къо. Муса аварагас цингиги 70 чиги вищула, Бану Исраилалда гъорлъан 70 чиги вищула жиндаго цадахъ ине, ай ТӀур абулеб мегӀералде. Гьарун авараг дозда тӀад бетӀерлъунги тола живго вачӀинегӀан. ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Гьеб мехалъ, Муса авараг гьединаб къагӀидалде араб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьасул амруялда хадуги лъугьун, 40 къоялъ инав вугела доздеги абун, ТӀур абураб мегӀерде Муса авараг араб мехалъ, Гьарун авараг дозда тӀадги тун, дол евреяца бече гьабула. Бече гьабула долъие лагълъи гьабизе. Ай, додинаб гӀаламатал ТӀадегӀанав Аллагьас дозда рихьизарураб мехалъ, додинаб мугӀжизатал дозда рихьизарураб мехалъ, жидеего гӀазаб кьола вукӀарав ФиргӀавнги ТӀадегӀанав Аллагьас чӀвараб мехалъ, дозул къуватги, доздасан цониги жоги тӀалаб гьабичӀого. Гьениса рорчӀараб сагӀаталда ТӀадегӀанав Аллагьасе ширк гьабуна. Бече гьабула лагълъи гьабизе. Кинаб бече букӀараб гьеб, кин букӀарабали, гьелъул хӀакъалъулъ сурату ТӀагьаялда бицине буго нилъеца. Ай, бечеги гьабун, гьелъие лагълъи гьабула букӀуна гьеб. Ай, битӀараб нухде ккун хадуб, зулмуяб нухде ккола гьеб. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абулаб буго: ثم عفونا عنكم من بعد ذلك. Хадуб, нужеца гьеб, нуж гьединаб гӀазабалдасан ТӀадегӀанав Аллагьас хвасар гьарун хадусалан, нужеца гьеб бечеялъе лагълъи гьабизе байбихьана, гьеб бечеялъе лагълъи гьабула рукӀиналдасанги ТӀадегӀанав Аллагь нужеда тӀасан лъугьана. Ай кинаб къагӀидалда? Доб бечеялъе доз лагълъи гьабула батараб мехалъ, Муса авараг, гӀалайгьиссалам, вачӀараб мехалъ ТӀур абураб мегӀералдасан, Муса аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, цадахъ букӀуна сухӀуфал, ай дора авару цӀубал рукӀунила досул, ай досул магӀна тӀахьал. Долги росун Муса авараг, гӀалайгьиссалам, вачӀараб мехалъ, дол рортун уна. Рортун араб мехалъ рекола дол. Ай щия рортун арал дол? Муса аварагасда ТӀур абураб мегӀералда вукӀаго лъана, ТӀадегӀанав Аллагьас абуна досда, дур къавмалъ бечеялъе лагълъи гьабизе байбихьанила. Амма Муса авараг довасан дое вачӀараб мехалъ, доеги щвараб мехалъ, жиндирго берада доб бихьараб мехалъ, хӀайранлъиялъ кодоб букӀараб, ццин бахъиналъ кодоб букӀараб дол жал гӀодор ричӀчӀула. Гьеб мехалъ реккизеги реккола дол цо дагьал. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас дол Муса аварагасухъе кьун рукӀарал, дол кагътазул, дол тӀанчазул, ай дол цӀулазул анкьгояб зодибе она, ай нахъе она, цояб дозда гьоркьобги тола. Ай хӀалалабги хӀарамабги бицараб дозухъги тола, хутӀараб тӀаде босула ТӀадегӀанав Аллагьас, ай доб гӀелму дозухъа нахъе босула. Ай гьединаб къагӀидалда гьеб бечиялъе гӀибадат гьабия нужеца гьабуна, гьелдалъунги ТӀадегӀан Аллагь нужеда тӀаса лъугьанила абула буго. Щия? «وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون». ЧӀай, гьалда цебе, «من بعد ذلك لعلكم تشكرون», нужеца шукру гьабила абун. Ай шукру кинаб къагӀидалаха букӀуни? Шукру букӀуна инсанасда лъанани, жинда бажарулареблъи унго-унгояб къагӀидалда ТӀадегӀанав Аллагьасе шукру гьабизе, гьев чи вуго шукру гьабулев чи. Ай гьеб абула буго Жунейдул Багъдадияс абула буго. Ай инсанасда лъараб мехалъ, жиндаго ТӀадегӀанав Аллагьасе хӀакъаб къагӀидалда шукру гьабун бажарулареблъи, гьеб жо буго унго-унгояб шукруйилан абула буго. Ай шукру нилъеца гьабизе ккола нилъерго квералдалъунги, нилъерго кӀалалдалъунги, нилъерго пишабадалъунги, кинабниги жоялдалъун ТӀадегӀанав Аллагьасе шукруги баян гьабизе ккола нилъеца. «وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون». Хадуб Аллагьас абула буго, гьев Муса аварагасухъе бачӀана тӀехь. МухӀаммад аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, бачӀана Къуръанги. Муса аварагасухъе бачӀана тӀехь. «لعلكم تهتدون», гьеб тӀехьалдалъун нуж битӀараб нухде кколарищ абун. «وإذ قال موسى لقومه», ай доб бечиялъе гӀибадат гьабун бихьараб мехалъ, Муса аварагас абула жиндирго къавмалде: «يا قوم, ле дир къавм, إنكم ظلمتم أنفسكم, нужеца нужерго нафсалъе зулму гьабуна». Кинаб къагӀидалда? Инсанас куфру гьабунани, ялъунани инсанас ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀасилъи гьабунани, мунагьал гьарунани, гьев инсан вуго жинцаго жиндирго нафсалъе зулму гьабулев инсан. Сундалъун дов зулму гьабурав жадарго нафсалда? «باتخاذكم العجل». Гьеб бече Аллагьлъун кквей. Гьеле гьеб жоялдалъун жадарго нафсалда нужеца зулму гьабунила абула буго Муса аварагас. «فتوبوا إلى بارئكم», нужго рижарав гьев БетӀергьанасе тавбу гьабе. «فاقتلوا أنفسكم», нужецаги нужерго нафсал чӀвай. Кинаб къагӀидалда? Имам Зугьрияс абула буго, ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб амру гьабураб мехалъ, нужерго нафсалги чӀвайила амру гьабураб мехалъ, тавбу гьабул, ай Бану Исраилалъул тавбу букӀана жадарго нафсал чӀвай. Имам Зугьрияс абула буго, кӀиго мухъги гьабунила киналниги доб бечиялъе лагълъи гьабурал гӀадамаца, цоцаца цоцал чӀванила. КӀиго мухъги гьабун. Ай, гьаб цо мухъала вугес, гьаб цо мухъала вугес чӀван, гьав цояс гьав цо чӀван. Гьединаб къагӀидалда цоцал чӀванила. Суфьян ибн ГӀуяйнаца абула буго, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьураб бищунго кӀудияб нигӀматалдасан цо нигӀмат буго нилъеца тавбу гьабизе ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее ихтияр кьей, ай нилъеца тавбу гьабулеб куц. Щай гуронани цере рукӀарал умматазда абула букӀана гьадинаб къагӀидалда, нужерго нафсал чӀвайила гьеб бугила тавбу гьаби. Хадуб Суфьян ибн ГӀуяйнаца абула буго, долъул магӀна гьечӀо, щивав инсанас жиндирго нафс чӀвай. Гуро. Кинабниги умматалъ единогласно абунила абула буго Суфьяница, инсанас жиндирго нафс чӀвайила абичӀела. Гьаниб мурад бугела, инсанас цогияв инсан чӀвае, дов цо инсанас гьав цо инсан чӀвае, гьеб буго гьев кӀиясего тавбуги. Ай, цоги гӀалимзабаца абула буго доба, бечиялъе лагълъи гьабичӀого чӀарал, Гьарун аварагун цадахъ чӀарал евреяца чӀвана бечиялъе лагълъи гьабурал евреял. Цогияб рагӀиялда абула буго, бечиялъе лагълъи гьабуралги гьабичӀелги киналго чӀвана дора, ТӀадегӀанав Аллагьас амруги гьабун. Хадуб гьединаб къагӀидалда цоцал дол чӀвала ругеб мехалъ, Муса аварагас ТӀадегӀанав Аллагьасдехунги вуссун абула: «Я Рабб, гьаб къагӀидалда гьал хутӀананани, Бану Исраилазул тухумго тӀагӀунила». Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас дол чӀвараязе шагьидзабазул кириги кьола, ай дозул тавбуги къабул гьабула, чӀаго хутӀараязул мунагьалги чурола, цӀидасан дол бусурбабилъунги рикӀкӀана, дол бусурманлъизеги бусурманлъана. ذلكم خير لكم. ТӀадегӀан Аллагьас абула буго, гьединаб къагӀидалда цоцаца нуж чӀвай, гьеб нужее лъикӀаб бугела абула буго. عند بارئكم, нуж йижарав гьев БетӀергьанасда цебе, فتاب عليكم, цинги гьев БетӀергьанас, нужеца гьединаб къагӀидалда гьесул амруялда хадур рилълъиналдалъун, нужер мунагьал чурана, إنه هو التواب الرحيم, хӀакълъунго гьев БетӀергьан Аллагь вуго, жинца мунагьалги чурулев, жив жиндирго лагъзадерида гурхӀизеги гурхӀулев. Гьединаб къагӀидалда ТӀадегӀанав Аллагьасул амруялда хадур лъугьуна гьел еврейял гьеб бакӀалда, гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас гьезул тавбуги къабул гьабула, цӀидасан исламалде гьелги рачӀуна. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицарал гӀамал гьабизе, والحمد لله رب العالمين.